Kanmai parah ziangmawzat hi a ṭhum aw i, zohman in nui in hrin ah ka nu ṭang aw law ka lo bawm ve hawk aw. Kei kha ka theih tawk ka suah hawk ka ti, zohman nui in hrin hi bawm thei kan um lo. Kan um hua hi in hring i, in hrin hnu hnu cun kan ṭhan i kan pitlin i kan harhdamnak a ṭhat ding hi ziangmaw cin cu kanmai kut i ummi si. Curuangah cumi kha kanmai hna si ti khal kha kan thei peh pei i, le tuizan ah pawlkom awknak ah hmang sehla tiah ka duhmi hi leilung thu, tui kan umnak leilung thu hi, cumi parah lungput a si lo len, ruahnak hi par i kan bunmi hi ziangvek a si timi kha a feng tleinak dingah leilung thu kha kan theih ding kha ka run sawm aw ta duh i, Baibal hmun hnih ka siar ding i a dang kha cu a tawinak tete in ka run rel vivo ding. Semtirnak bung 1, Semtirnak bung 1 cang 1. A hramthawk ah Pathian in leilung le van a rak sersiam. Cun Semtirnak thotho bung 19 cang 17. Semtirnak bung 19 cang 17. Cule hitin a si, leng i an hruaisuah ngah hai tikah vancungmi pakhat cun, "Na nunnak hrangah tlansuak aw, na dunglam hoi kir hlah, phairawn khui khalah va cambang fawn hlah, tlang tluan pawl ah tlansuak aw, culole na hloral pang ding," tiah a ti. Pathian hmaiah kan kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian, kan ton dah lomi tuizan in tongtir i, lam in hruaitu na hnenah lungawi thu ka lo sim. Na thu hmangin in bia awla in pawl hramhram aw. Cutin na kutcak ruang na fale hin hmuh dan ding diktak le ruah dan ding diktak na duh zawng i, kan hmuh i kan ruah theinak dingah na bomnak Jesuh Khrih hmin in ka lo dil kan Pathian. Le mai umnak cung le cang theih timi hi a thupi ngaingai i, theih lo hnangam timi hi a um i, cui theih lo hnangam ti cu a rak umzia tawiten ka lo ruah ta ding i, ka nupi neih ding ṭum hi keimah in nupi cu mi ka fial i an va bia i, inn lam kha ron nawknak ngai kha caan a um lo ruangah, cule kan rel fel ngah khan ka nu le ka pai hnenah mi hla ah cun tlung dingin Falam ihsin ka pok. Cule U Kim Lung i mawtaw kha ka to i, Sehpiuzi mawtaw si i, kha bang lai cu ticket lei ti kha um lo i, zingvang hlan i mawtaw va pan i, "Feh kei maw?" ti, "Feh ding," ti le to i, kha ti i Kawl thlen kha si. A laifang ah khin buri tom a um cu kha kha ka hmuh ngelcel i van ṭhat ah ka ti khan ah ka to. Cule kan vung suk i var tlun tawkfang kan thlen hrawng ah khin kan mawtaw kha dur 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 ti ciamco cu a hnin ciamam in a sa ngaingai. Cucun ho khawh a vung cawl thei kan mawtaw kha. A vung colh thei khan kan driver U Kim Lung kha a ṭum i, a la la la. Ai mi kan thi deng te si lawm hnam. A la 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 kan van ṭha tawp a ti au ciammam. Cucun an ṭum i, a re, a la, an ti ciamco i. Ziang so si ding ti kei cu ṭum kha ka duh lo cu. A san cu ka ṭum le ka tonak ka ngah nawn lo pang ding ti kha number um lo ti cu mai duh duh thu a si tikah khan ka ṭum duh lem lo. Asinain an au tam tuk khan ka vung ṭum i nih kan mawtaw kha a hmailam ke hoi lawn hi tiin a um cu. A tai rawt a pel an ti. Mawtaw te tai rawt a nei maw si ka ti. Ca rak pel i ti khan. Kha kha vung lan sehla cu run va kua a pucur ti vung tlak ding khi si. A ding thei ka vung hmuh cun cek ke le hei lo. Mah hman phur tak i nupi nei ding i tlun lakah hi si thihnak tiva ral ah ti vek lam a va nai ha ka ti. Cucun an zek an vun ṭho an tuan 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 te kha le kai awk le kan feh ding. Ka kai lawk lo law law. A duh duh kai hai seh la ka tonak kha la to hai seh. Kai, kai neta bik ah ka kai dum bik ah a to in ka to lo, var tlun ihsin Tahan tiang a ding in ka thleng. Ziah ti le dur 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 ti le vik ti dawp ding khan. A ding bak in Kawl ka thleng. I ka vun rel duh cu theih lo hnangam ti kan mawtaw tairod a pelh ti theih lo ruangah ṭum duh lo ih ka um ringring vek khan kan leilung hi ziang vek a si, ziangtin kan umnak hi a um timi theih lo hi cun pawng hnangam ih hnangam a si. Khavek hnangam kha maw, at hnangam. Theih lo hnangam ti men kha si la, at hnangam. Cuvek hi cu ziang khal ih santlaihnak a neih lo ruangah kan umnak leilung hi ziang vek saw ti len tui Baibal ka siar vekin Pathian ih sersiammi a si. Kan umnak leilung hi maw? Hi kan umnak leilung hi Pathian ih sersiammi a si ih Saam nambat 102 siarnak 25 khalah khuahlan le leilung ṭohram a rak bun. Pathian in khuahlan lai ah leilung ṭohram a rak bun. Hebru bung 1 cang 2nak ah Pathian in leilung pawl a tuah. Leilung hi kan Pathian ih tuahmi le Pathian ih kutsuak a si. Curuangah hi leilung ah hin maw thil ih tintian hi Pathian in a ret. Kha leilung hi Pathian ih tuahmi a si. Cule pianhmang nei lo kawlawngpi a si leilung hi maw? Pianhmang a nei lo lawlaw ih Semtirnak bung 1 cang 2nak ah cun pianhmang a nei lo. Cule Jeremiah bung 4 cang 23nak ah leilung ka zoh pianhmang nei lo lawnglak a si. Leilung hi ka zoh pianhmang nei lo lawnglak a si. Cuih kan umnak leilungpi hi Pathian ih tuahmi a si, kawlawngpi a si. Ziangah kawlawng a si ti kha Baibal thiam pawl hin an run zingzoi, an zingzoi tikah Lucifer van ih a tlak ṭum ah khan leilung khi a rak siat a si, tiah Baibal thiam tampi hin an hrilhfiah. Cu khal cu thil cang theimi a si tiin kan ruat pei. Leilung hi kawlawngpi a si. Cule ziang vek saw ti le leilung hi a hmin petu hi Pathian a si. Leilung tiah Pathian in hmin a pek ih Semtirnak bung 1 cang 10, leiro cu leilung tiah a ko. Job bung 38 cang 4, leilung lungphum ka phum, tiah Pathian in a ti kha. Leilung cu Pathian ih tuahmi a si, kawlawngpi a si, cule Pathian in leilung tiah hmin a pek. Kha cu lawng si lo, kan leilung cu Pathian in ziangtin saw a umter? Leilung cu Isaiah bung 40 cang 22nak ah leilung cu Baibal in a hlum a ti. Kan umnak leilungpi hi a hlum hau kho. Curuangah hlanlai an rel ṭheu kha tlawng ah leilung a hlum ti an zir ih, inn ah ca va siar kho leilung a hlum ti a pan ka lo pawh ding a, ziah a hlum sak bai ding, hlum si le kan ṭin thluh lo ding maw? A pheng ti aw. Inn ah cun a pheng ti na siar an ti, capo deuh in ti bang khan kan umnak leilungpi a hlum hau kho. Bawhlung vekin na mitthlam in vun suai la, leilungpi hi a hlum in Pathian in a tuah. Cu lawng a si lo, leilung cu a thlai ih thlaimi a si. A hlum si kho bawhlung vekin, cule thlai piakpimi a si. Job bung 26 cang 7, leilung cu zianghman lo parah Pathian in a thlai. Ha, leilung cu Pathian ih tuahmi a si, cule a hlum in a tuah, cule Pathian in zianghman lo parah a thlai. Na mitthlam in vun suai hnik awla zianghman lo parah leilung cu Bawipa Pathian ih a ret a si cu. Cumi Pathian ih a retmi leilung ah cun nang na um ih kei ka um si kho kha. Hi leilung hi a hlum cule thlaimi a si. Rap cung ih sathudur um thlai vek kha. Ruat hnik hen uh, rap cung ah sathudur um teh nan thei maw? Nan thei awm lo, tam tak tla cun. Sathudur um. Kha rap cungah thlai piakpiak a si ih hridai in kaihcin celh a si la tan cu vial a si. Leilung ih thlaimi hau kho, a hlo ol dan ding cu a thlainak Pathian in siatsuah a si le cu vial a si. Kan umnak leilungpi cu thlai piakpiak menmi a si. Cumi sungah a si kho nang hi na um ih kei hi ka um rero ti kha ruat hnik awla, cumi cun na lungput ka lungput kha tampi kha in bawm thei ding tiin ka ruat. Cun leilung cu tifinriat parah a toter. Kan umnak leilung hi tlolak parah, zianghman lo parah Bawipa in a thlai i, cule a hnuai ah ziang so a ret ti le tifinriat tidai. Cucu Saam 24 siarnak 2, tifinriat parah a toter, siarnak 7, tlolak tlun le hnuai ah tipi a umter. 2 Piter bung 3 cang 5, leilung cu tidai hmang i tuah a si. Hi kan umnak leilung hnuai hi tidai, cule meisa khal a um, cule khi tlun van khalah tidai a um. Cule Baibal in a simmi hi tlun van, van boruak kan timi ah khal tidai a um i, cui kan umnak leilung khi hnuai khalah tidai a um. Tidai le tidai karlak lawh ah haukhawk kan um. Cumi cu Noah san ah khan minung an sual tuk ruangah Pathian in tilik in ka kholh ding a si. Minung hi an sual tuk. Cutikah leilung ihsi khal hin leilung hnuai tidai kha pum it in a ir i, tlun lam ihsin ruah hi nasa takin a sur i, ti Baibal i kan hmuh kha. He kan tlun ah khin tidai a um, cule leilung hnuai khalah tidai a um, cumi laklawh ah nang na um i kei ka um, leilung ah cun maw? Curuangah kan umnak hi maw, tipiakpi sungah haukhawk kan um. Tiliakli sungah haukhawk kan um. Cumi parah, cumi sungah na um ka um hi na feng ka feng a ṭul. Culawng a si lo, leilung cu cuvek i Pathian i tuahmi a si ruangah hitin ka run sermon ta duak hrih pei i, leilung hi Adam i ruangah camsiat in a um. Adam hnenah a laifang i a sia le ṭha theihnak thingrah cun ei lo ding maw tiah Pathian a kham. Cumi cu rul hmang i va thlem an si tikah Semtirnak bung 3 cang 3 cang 6 kan zoh si len, Pathian i sersiammi tintian lakah rul hi a fim hrokhrawl hlei seh. Cui rul cun Evi a va bum i a va thlem tikah thingrah cu a lo i a kiang um a pasal a pek i anih khal in ei ve. Pathian i a thin hi a na lutuk lawmmam i, Pathian thinheng lutuk cun Adam a cam i, rul a cam i, Evi a cam i, culawng si loin nangmah ruangah leilung khal camsiat a si, a ti. Le kan umnak leilungpi hi Pathian i a sersiam tir a camsiat a si lo. Adam tei nupa i Pathian duh lo sualnak an tuah i cin in Pathian in leilung hi a camsiat si. Cui camsiatmi leilung parah camsiatmi minung kan um ti hi tuzan ah a thar in thei uh si. Camsiatmi leilung parah camsiatmi minung kan tlangleng a si cu. Aw, kan va vansia lawmmam ve. Curuangah a caan caan ah tla cun ka ti ṭheu. Nupi nu pawl hi an lungkim deuh ṭheu lo sap bai. Hi tuzan ah Salai Kap te, Ngaihsak te an sungin ka hmu hai, ka lung a awi zet. Baibal kan zoh rero ahcun maw, nanmah nunau ruangah hin mipa pawl kan tuar hi maw, a tur tuk cu. Khai a poi, a poi dan hi. Zedin nu khal a tel thotho, Mosi nu khal hi. Nupi nu hmuahhmuah kha. Samuel nu tla. Lo he no, ruat ni kau. Nanmah nunau ruangah si kha maw hi can hi kan can. Curuangah mipa hi maw, to le ih le len le ei. Hi pali hi sun sun zan zan kan hna sisehla, to, ih, len, ei. Hi hlir ṭuan kha nung na maw kan sung lai ho. In cawm pumhlum hmanh ah la kan sung neknek lai cu. Nanmah ruangah hau khoi can kan can, Evi duk di ruangah hi. Ka ngaih lo lutuk. Culo sehla tlahmiar i Eden i um men tak ko ding kawng sang lak i. Ai, thin i heng lutuk. Zava la hmel sia la hmel ṭha le kan um bet lai. Mi tum le mi te le mi lian le farah le kan um bet. Ṭhan duh viau kha le fang ma ping kir vek. Ai, thin i heng nau nau hau. Lalmuan Zing kan timi hla nu solo kha a tawngpi la pawl in ayo a fala ta cun ziang tluk in a aw ṭhat te te khi a ya ropi tu kawn. khawm tiak ah na kut an hmuh lo ruah ho kan ti. Thil hek cia. Nang pitar, na kut a tar zia an hmuh lo ruah ho kha ti an lo ti. Ti bangin leilung hi camsiat a si i, leilung parah nang na um i camsiatmi kan si. Curuangah Pathian i camsiat timi a tuartu kan zate hin maw mi vansia tawpkhawk kan si. Nang kei hi mi vansia kan si. Curuangah leilung Pathian a camsiatmi cu Baibal in ziang a ti ti len leilung cu a siat ding. Isaiah bung 24, cang 19, cang 20. Leilung cu a kek in a kuai ding i, thlisia lak i deuthlam vekin a siat thluh ding a si. A khing ding, a kuai ding. Hi na umnak, ka umnak leilung hi Pathian a camsiatmi a si i, curuangah kum hlun ding a si lo, a siat ngeingei ding tiah Baibal in in sim. Kuat hnih Piter bung 3 cang 10, leilung cu a zate hin a kang thluh ding a si. Tuah thingkung hrampi inn ṭha ṭha a zaten leilung hi a kang thluh lai ding. Cucu minung thluak i vun ruat cun, awi, um lo, e, mei zi a kang thei ding, ti i ruah ding awm khi a si. Leilung i a siat ding timi hi na zum i ka zum le na pom i ka pomnak dingah thil i tintian hi maw a tuah ṭhat hnak in a siat bal lo i a let, a let, a let in a ol lo. Tu zoh he nu, himi kan pulpit te tla hi i tuahter zakah la kei cu ti ngaihnak um la ka thiam lo cu. Kan inn sak ṭum ah tohkham, thinghraw hlei tein tohkham ka tuah i, kan lettama pa dim te pan, "Siapa, himi nangmai tuah maw si?" ti. "Aw, si ho kho," ka ti. A zoh zoh, "Kei cu i fial awla ka thiam lo ke," ti. A peng cu. Keimah cu nasa takin ka tuah ve nain a peng a si, "Kei cu i fial awla hi vek ka thiam lo ke," ti. Kan nupa in kan inn neihmi te kha zan thing si kan phar kha, tiin bawsi hnih dingin kan va bia i kha bang lai ah khan ting khat in ti si hnih man kha. Kan nupa in kan hun ruat i tiin bawsi hnih ti hi thing lang lo i man a si mai lo sawm. Kha kha si lo sawm, tiin bawsi hnih an timi cu. Mai, mai, ting khat cem cu a la. An ṭhua mai ding an ti. Kha bang lai kha cu tu vek i phiau cia, a rong phiau cia, duhduh hril ding a um lo cu. A rang le ziangmaw, ziangmaw lei khawm i cawk rero vun phiau vun ti, himi rong he ṭha ding. A var deuh, cawk lala. Khati vekin Tuluk pawl i tuahmi pungte kan va lei. Kan phiau tinten a rong hi pakhat khal a bang aw um lo. Kan inn cu ṭelmi vek ah a cang. Cucu ho kho kan nupa in tiin bawsi cu kan hnih i kan tohkham sau parah dingin kan phur ve si ke. A khat i khan, vate tei nupa bangin kan rak neih vivo, kan rak neih vivo ve. Kan pal kiak cu. Kan tohkham sau kha kiak kan tla nasa. Kan nu in kha mileng an rat le tonak a um lo hi maw tuah aw i ti. Ka zoh rero a tuah dan ding ka thei lo. Hi vek ka tuah thiam aw ka tampi ka tuah kei cu ka ti. Ka pu a rung leng i kan nu cun, "Ka pu, awi, zoh hman maw kan ni pa cu kan pal kiakmi tohkham hi a tuah thiam lo ho ko," ti. Khui, sobul le tlongkhen le hluah nan nei maw ti, "Nei e." Bung lau ti, an lai. A vun rawt, a vun rawt, ṭha ngaingai in ṭhen sak. Vok inn tuah khal hi kan nu a tel lo cun ka puitlin dah lo. Ka thiam lo dan hi a mak. Asinain himi hi i balter hen. Sobul in ka va bal thluh ding si. A tuah ṭhat hnakin a siatsuah cu a let, a let, a let in a ol sawn. Leilung hi a siat ding. A tuahtu Pathian in a siat bal dan hi cu a thiam tuk ho kho. Ruangah zum aw, a kang thluh ding a zate hin. Cu lawng a si lo, Job bung 28 cang 5nak ah a thuai cu meisa vek a si, meisa a si a ti. Leilung hnuai hi meisa a si, nakit thuhla kha nan theih thluh zo si, mi kan ram cu kan buai tuk kha maw? Khami tla kha tipi thuanthum sung ihsin mi ṭawng paoh si kho si kha. Leilung sungah hnuai ah tidai, tidai sung khalah meisa a um. Curuangah leilung hi ai zaten a kang thluh ding. Bible ah ziang so fiang em em kan hmuhmi ti le Sodom le Gomorrah khua khui khal a hmuh ding um nawn lo, vutcam ah Pathian a can thluh, a ur kang thluh men. Curuangah leilung hi a zaten a kang ding, a hlo ding, a siat ding. Culawng si lo, leilung cu hlo verver ding a si zia thu kha Mark bung 13 cang 31. Van le leilung cu a hlo ding, asinain ka kamsuak thu cu a hlo lo ding. Van a hlo ding, leilung a hlo ding. Cun Salm nambat 102, siarnak 25 le 26, cu pawl cu an hloral leh ding. Thupuan bung 21 cang 1, lei hmaisa le van hmaisa cu an hloral. Kuat khat John bung 2 cang 17, leilung cu a cak hiarnak cop in a hloral cuahco rero zo a si. Kha, hi kan umnak leilung hi a siat ding, a hlo ding a si le, leilung hi hlo in, van hi hlo in, ziang kha um nawn lo ta sehla, khui ah ha nang na um ke? Khui ah ha kei ka um ke? Cumi si kan ruah ngeingei ding thupi bikmi cu, kha van a hlo ding, leilung a hlo ding. Cui thu cu thusimtu pakhat in a rel i, le khi lam kawm i to tlangval zukam nam deuh khan, "Sayapa, na thurel kha ziang matlap kha um lo. Van a hlo i lei hlo kha nang teh khua sin um ding, kei teh khua sin um ding. Ziang kha san nei lo sin a rel." An ruat i, "Ai, a si ngai. Van a hlo i lei hlo te khua si kan um ngai ding." A sung ciang ke hi thusimtu pa cu. Culai ah tui ka run siarmi Mark bung 13 cang 31 kha, van le leilung a hlo ding nain ka thu a hlo lo ding a ti ruangah Pathian thu ah ka um ding famte. Kha, van le leilung a hlo ding nain hlo thei lo Pathian thu sungah na um i ka um a si le nang cu kumkhua na him ding a si cu. Cu ciah cu kan himnak um sun si. Van a hlo ding, leilung a hlo ding. Curuangah leilung cu Pathian i camsiatmi a si vekin hlo thluh ding, um nawn lo dingmi a si. Kha a si len, ka duhmi bik tak, tui ka run siarmi Semtirnak bung 19 kha, Lot, tlan aw law, Sodom Gomorrah khua hi suahsan aw law, na nunnak dingah hmun rawn hrimhrim ah hin cambang remrem aw hlah maw, tlang parah khin tlan aw. Ziangah so a fial ti le a himnak dingah famte, cui Lot tei sung kha Sodom le Gomorrah khua i kaatmei a ur dingmi an thih lonak ding i tlansuak kha Pathian in a fial a si. Asile leilung ihsi ka him i a hlo i ka him theinak dingah khui ah so ka tlan ke kei pa kei nu cu? Leilung leng a va tlannak ding a um lo pi. Cumi Lot cu Sodom le Gomorrah khua leng i a va tlan tikah a him. Nang le kei cu leilung siat kha sehla, leilung lengah tlannak ding kan nei lo. Pathian thu sung lawngah a si. Hi Pathian thu sungah na lut a si ahcun maw, na him ngeingei ding. Curuangah himnak Pathian thu, himnak Pathian thu sungah a um. Cumi cu kan sungzate le kan bulpak cia ruat i si. Curuangah leilung hi a hmuh dan hi thiam uhsi. Hnaṭuan lo ding tinak lamlam cu si lo maw, mize tla cu ei kha ei hlah seh a ti Baibal khin. Thufim sungah tla cun mize kha na hnaṭuan tuah lo hlah law, na mit hrangah meikhu vek si, na ha hrangah sabit thur vek si ding a ti. Mize hi Pathian hua ngaingai, ze diang diang, ze thiang thiang. Mize piang len hrong vet tak sap mai. A buai thlak tuk. A ze piang in thing hawng vek rawl a ring thei hai seh la cun. Hmuihmer a um lo deuh le ka ka thaw lo an. A thaw reng ding maw hmuihmer um lo. Hawl ve ding si. Mize hi Pathian hua ngaingai hau kho, lawp ding hau kho, lawp maw? Zet a ngah lo. Pakhat pa ziah so lei na leh lo ti har em si. I har lawn lei leh cu. Har ṭul si si. Cule rawl ei ding nei cu ca lakah mi inn a len le a to ringring, zanriah an lak ding le kan rawl run kil ve mai tan ti le si mai e. A ṭul thlang cu man nei lo pi. Kha Lot a ṭul si maw tiah si hna ṭuan lo ding ti lamlam a si lo. Nanmah le ṭuan thei dan in hna hi ṭuan ah theih tawp suah a ṭul. Cule inn khal hi kan neih a ṭul. Sia Lal Biak Thang i ek hman in inn a neih cun minung cun inn neih a ṭul a ti an ti ve. A hmaan ngai cu ek hman in inn a nei. Sangai khom tia te tal cu kan neih cu ṭul ve sisi inn cu. Hrawng kawm i riah a ngah lo cu. Inn hi neih a ṭul. Sinfen khal kan neih a ṭul. Thilri khal kan neih a ṭul. A ziangtik lai khan mi san ringring hi maw buaithlak. Neih a ṭul si. Cumi ding cun he tiah hna kan ṭuan a ṭul. Curuangah leilung kan um sung hrangah cun hna kan ṭuan ngeingai a ṭul. Asinain leilung hi kum khuaziriat umnak ding vek hin maw a luh i luh cilh ngurngo hi a tlak lo. Kan suahsan thluh lai ding. Khuangbawi vengpa, tiang a law le kan neihmi inn te nangin run cu kha aw maw ka ti. Cu van kai dingah i ruat lo maw ti. A ka lo zoh le na kai lo ding. Nang run cu kha aw ka ti, va hmuhsuam ve ti. Hmuhsuam cu si lo, na kai ka zum thei lo lawlaw. Curuangah thiang a lawr cun kan nih nupa kan tel ding kan neihmi te run cu kha aw. Kha leilung thil le ri hi maw kan ṭul lo a si lo, kan neih a khal a ṭul a si nain a Pathian hmu lo le Pathian thlauthla le Pathian hngilh mengmeng i leilung hi luh cilh a tlak lo. Kan suahsan lai ding bakah a kang thluh lai ding mi si. Curuangah maw sung le nu, leilung ah kan khuaruahnak kan bun dan ding hi a tawk a zawn thiam uh si. Cuhnak sawn cun kannih cun kan catuan kan umnak ding hmun hi leilung um nawn hlah seh, van ka kai ciang ding, kei cu ka him rori na ti ka ti thei a ṭul. David kha ral hi a nei i a dam sungah ral hi a sung dah lo. Ṭum khat cu ral pawl in an thuhla an thei, an ram i an va tlan tikah hitawkah David a um ho kho. Israel pawl in David in a thawng sawm, a thawng sawm an that, Saul le a thawng, a thawng an that timi kha kan ralpa hin a um. An siangpahrang in Akis khan rak keng uh, rak hruai ah. Siangpahrang Akis hnenah vat ding kha cun an ral le si a thi ngeingei ding ti kha ruah ruangah David kha a cilbuan ra hi a tla awk tir i mi aa vekin a tuah aw. A kha kha te ziang ti thiam in ha maw thiam ding ti. Siangpahrang Akis hnenah hi ruah kha hi vek mi aa hi ka hai maw si? Ziah hi vek nan rak hruai? A hi maw David a si ding? Hruai hruai, dangah thla. A lungawi dan ding hi ziang ha bang ke. Cun le veten Akis hnen ihsin a tlan i David cu Adullam buk ah a va. Adullam timi sullam cu himnak tinak si. Himnak hmunah David cu Adullam buk ah a va tlan lut cu. Cutawk i Adullam buk i a va um tikah mi tlasam, mi harsa, mi mangbang pawl in David kha Adullam buk sungah khan an va pan ciamco. Na him ka himnak dingah leilung hi maw ka rel zomi ka nolh ding, hawl lo a ngah lo, ṭuan lo a ngah lo, Pathian hloh mengmeng le Pathian nei lo mengmeng i luhhnawh a tlak lo leilung cu. Curuangah hi leilung hi kan suahsan lai dingmi a si ruangah a hmuh dan, a hawl dan thiam uh sila, cu hnak i thupi kan ret dingmi cu Pathian le a thu hi a si. Hi sungah hin him phawt uh si. Hi sungah hin kan zaten him uh si. Cuti a si ahcun leilung khalah nuam takin na um ding i, na tansan leh ding i, a si lo le khon leilungpi um nawn lo vuarvi khal sehla, kei nu kei pa cu vanah catuan in ka um ding himnak ah ti, na ti thei ka ti thei ding hi thil thupi bik a si. Kha curuangah leilung tlunah hin maw, ziang khal le Pathian bak he thupi i ret ding cu a rak um lo. Pathian le a thu bak hril ding hi a um lo. Kan umnak si cing si hin siat le hlo dingmi a si. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.